Nehemia bung 9. Mipite'n a khelhna uh a puang uh. Hiai kha a ni 24 niin Israel suante an ngawl kawm leh saiip puansilh kawm leh a tung ua lei kibuak kawmin a kikhawm ua, huchiin Israel chite mikhual tengteng akipanin a kikoih tuam ua, a ding ua, a khelhnate uh leh a pipute uh thil umlouhnate thupha a tawi uhi. A mun uah a ding ua, Toupa a Pathian uh dan laibu sungah ni khat a a seh lina teng a sim ua, a seh lina teng thupha a tawi ua, Toupa a Pathian uh a be ta uhi. Huchih laiin Levi mite Jesua, Bani, Kadmiel, Sebnaia, Buni, Serebia, Bani, Kenanite dohkan tungah a ding ua, Toupa a Pathian kiang uah aw ngaihtakin a kikou uhi. Huailaiin Levi mite Jesua, Kadmiel, Bani, Hasabnia, Serebia, Hodia, Sebania leh Pethahiate'n ding unla, tangtawn akipan tangtawn phain Toupa na Pathian uh vualzawl un. Huchiin vualzawlna leh phatna tengteng tunglama a tawisanga om na min thupi vualzawlin om hen. Khelh kipuanna thumna nang kia mahmah Toupa na hi. Van, vante, vana sepaihte tengteng, leia a sunga thil om tengteng, tuipi leh a sung ua om tengteng na bawl a, a vek un na hawi a, van sepaihte'n nang a hon bia uhi. Abram tela Kaldaite Ur akipana amah pi khia a, a kianga Abraham min pepa Toupa Pathian na hi. Na maa lungtang ginom na mu a, na Kanan mite, Hit mite, Amor mite, Jebus mite leh Girgas mite gam pe dinga amah toh thukhun bawlpa a chite kianga pe dingin na thute bawl pichinga, nang lah na diktat ngala. Aigupta a ka pipute uh gimthuakna na mu a, tuipi sana a kah uh na za a, Pharaoh tung leh a sikhate tengteng tung leh a gama mite tengteng tungah chiamtehna leh thillamdangte na ensak a, amaute siatna dingin kisathei takin a gamtang uh chih lah na thei ngal hi. Tuniin bangin min na kimuh hi, na kimuh hi. Amau uah tuipi na khen a, huchiin gamhul tungah tuipi lakah a pai suak ua, amau delhte nang tuikhuk sungah tui hat tak sunga suang bangin na pailut hi. Huailouin sunin meipi kitungin amaute na pi a, zanin meikuang dingin, a paina ding lampi ua vakna amaute kianga pe dingin. Sinai tangah leng na hoh suka, van akipanin amau na houpih a, vaihawmna dikte leh dan dikte, dan thuseh leh thupiak hoihte na pia hi. Amau kiangah na Sabbath siangthou na theisaka, na sikha Mosi khutin thilpiakte leh dan thusehte leh dan amaute na thupiakin na pia hi. A gilkial un van akipan tanghou na pia a, a dangtak un suangpi akipan amaute adingin tui na pawt khesaka, amaute pe dingin na khut na lika, gam luah dinga kuan dingin amaute thu na pia hi. Himahleh amaute a pipute uh kisathei takin a hih ua, a pau peng ua, na thupiakte a ngaikhe kei uhi. Thu a mang nuam kei ua, a lak ua na hih na thillamdangte leng a limsak sam kei uh. Himahleh a kiuangsak ua, a helna uah, a tanna ua kik nawn dingin heutu khat a sep uhi. Himahleh nang ngaidam dia mansa, lainatna a dim leh hehpih siam leh heh mengmeng lou, zahngaihna hau, amaute leh ngatsan lou Pathian na hi. Ahi, bawngnou sun a bawl lai un Aigupta akipan a nang hon pi khepa, Hiai na Pathian ahi, a chi ua, nakpitakin thangpaihnate a bawl lai un. Huchi napiin na zahngaihna thampite ziakin amaute gamdai ah na lehngatsan kei hi. Sunin a tung ua kipan meipi ding a paimang kei a, vakna amau pe ding, zana meikuang ding leng a paina lampi uah amaute a pi ding hi. Amaute chil dingin na kha hoih na pia a, a kam uah na mana na phal lou kei a, amaute a dangtak un tui na pia hi. Ahi, gamdai ah kum 40 amaute na vak a, bangmah a tasam kei ua, a puansilhte uh a tul kei a, a khe pekte uh a bawk kei hi. Huai banah lalgamte leh mite amau na pia a, a tantuan uh dungzuiin na piak khiakte, Sihon gam, Hesbon kumpipa gam ah leh Basan kumpipa Og gam a la ta uhi. Van aksite bangin a tate uh na pungsak a, nei dingin a lut ding uh chia a pi leh pute kianga na gen bangin gam sungah na pi lut hi. Huchiin tate a lut ua, gam a nei ta ua, amau ah gam a tengte na sat puk a, Kanante kumpite leh gam a mite amau khut ah na pia a. Huchiin a utdan ua a tung ua a hihtheihna ding un khopi hatte, gam hoihte a la ua, thil hoih tengteng a dim inte a nei ua, tuibel sekte, grep huante, olive huante, a tam a tam theikungte, huchiin a ne ua, a vah ua, a hong thau ua, na hoihna thupi ziakin a kipak mahmah uhi. Hinapiin lah thu a mang kei ua, na tungah a hel ua, na dan a nunglam uah a pai ua, na kianglam amaute ngasak nawn dinga, amaute dem a thugen na zawlneite a that ua, thangpaihna thupi mahmah a bawl uhi. Huaiziakin a melmate uh khut ah amau na pia, amau a hih genthei uh a buai ni ua na kianga a hong kah lai un, vana kipanin na za a, na zahngaihna tampi dungzuiin a melmate uh khut akipan amaute hondam dingin a kiang uah hondam mite na pia hi. Himahleh a tawldam nung un na ma ah gilou a hih nawn zel ua, huaiziakin a melmate uh khut ah amau na nusia a, huchiin amau a tung uah thu a nei ua, hinapiin a hong kihei ua, na kianga a kah un vana kipan na za a, na zahngaihnate dungzuiin amaute tamveipi na hunkhia hi. Na dana pilut theih nawnna dingin amau na dem a, himahleh kisaktheihnain a hih ua, na thupiakte a limsak kei ua, na vaihawm tinte tungah a khial zawsop uhi. Huai min ahihleh huai ah a hing ding liang a sawisak ua, a kiuangsak ua, a za nuam kei uhi. Himahleh kum tampi amau na thuak zou a, na zawlneite'n na kha zangin amaute na dem a, himahleh a ngaikhe nuam kei ua, huaiziakin gam mite khut ah amaute na pe ta hi. Huchi napiin na zahngaihna tampite a ziakin amaute na hihbei keuhkeuh kei a, na lehngatsan kei, nang lah hehpih thei leh chingthei Pathian na hi ngala. Huaiziakin tuin ka Pathian uh, thupi Pathian hat leh kihtakhuai, thukhun leh zahngaihna vompa, na ma ah ka tung uh, ka kumpipa uh tung, ka vaihawmte tung, siampute tung, ka zawlneite uh tung, ka pipute uh tung, na mite Assuria kumpipate damlai a kipan a tuni tan na mite tunga nauveina bangmah thamlou bangin kilang kei hen. A koi bang hitaleh ka tung ua hong tung tengteng ah nang na diktat a, nang lah diktatin na hih ngal a, kou bel gilou takin ka hih uhi. Kumpipate leh ka vaihawmte uh hiam, siampute uh hiam, ka pipute uh hiamin na dan a zui kei ua, na thupiakte leh na thu theihpihnate amaute dem a, na theihpihnate lah a ngaikhe nuam sam kei uhi. A gam uah nang na a sem kei ua, na hoih mahmahna ziak a amau na piak, amau amau ua na piak gam lian leh hoih a nasep hilou ua kipan a kilehhei sam kei uhi. Ngaiin, tuniin sikhate ka hi ua, a gah nekna ding leh huai a hoihte neihna ding dia ka pipu uh kianga na piak gam ahihleh, ngaiin, a sunga a sikhate ka hi uhi. Ka khelhna ziak ua ka tung ua, na koih kumpipate adingin a nakpun mahmah a, a thu thu un ka pumpite uh leh ka gante uh tung a hihtheihna ding, a thilhihtheihna a nei ua. Ka pumpi uh leh ka gante uh tunga hih thilhihtheihnate na a nei ua. Kou ka nak gim mahmah uhi. Huan hiaite tengteng huchibang hita mahleh thukhun muanhuai ka bawl ua, ka gelh ua, ka vaihawmte uh, ka Levi mite uh leh ka siampute un huaiah suai a kai uhi.